Aquí había una vez un rey ciego que tenía tres hijos. Lo iban visto los médicos de todo el mundo, pero ninguno pudo devolverle la vista. Un día pidió que lo sentaran a la puerta de su palacio a que le diera el sol. Él sintió que pasaba un hombre apoyado en un hombro, Bordón, quien se detuvo y le dijo: "Señor rey, si usted quiere curarse, lávese los ojos con el agua donde se haya puesto la flor del olivo". El rey quiso pedirle explicaciones, pero el hombre se alejó, y cuando acudieron los criados a las voces de su amo y buscaron, no había nadie en la calle ni en las vecindades. El rey repitió a sus hijos la receta, y en una cubierta que había bajo la piedra estaba la flor que parecía una estrella. La cortó, besó al niño, se despidió de la mujer, montó el caballo y partió. Al pasar por donde estaban sus hermanos, les enseñó la flor. Ellos lo llamaron y lo recibieron con mucha labia. Lo convidaron a comer, y mientras fue a desensillar su caballo, ellos se aconsejaron. En la comida le hicieron beber tanto vino que se embriagó. Cuando estuvo dormido, se lo llevaron al campo, lo montaron, le quitaron la flor y lo enterraron. Sin querer, le dejaron los deditos de la mano derecha fuera de la tierra. Los príncipes volvieron donde su padre con la flor que fue puesta en agua en la que se lavó el rey. Sus ojos, que al punto vieron, entonces dijo: "Al soplar en ella se quedó sorprendido al oír: no me toques, pastorcito, y me dejes de tocar, que mis hermanos me mataron por la flor de olivar". El pastor fue a enseñar la flauta maravillosa, y los que la oyeron la aconsejaron que se fuera a la ciudad y que allí todo el mundo pagaría por oírla. Así lo hizo, y a los pocos días no se quedaba en la ciudad quien no anduviera en busca del pastor, dueño de aquel instrumento maravilloso. Llegó la noticia a oídos del rey, y este quiso llevar al palacio al pastorcito. Al oír la flauta, recordó la voz de su hijo menor, a quien tanto amaba y del que nunca había vuelto a saber nada. Pidió al pastor la flauta y se puso a tocarla, y con gran admiración le tocó la flauta. Cantó así: "No me toques, padre mío, ni me dejes de tocar.